El monstruo destruye Tokio casi todos los días. ¡Es una tradición milenaria! ¡Eso es absurdo! Aquí se necesita alguien como Calcetín con Rombos Man. Precisamente, Tulio. Me encontraba practicando mis artes marciales. ¿Qué sucede? ¡Oh, es terrible! Tienes que salvar a Tokio del monstruo Kaibutsu, Calcetín con Rombos Man. ¡Lo haré de inmediato! ¡Adiós! ¡Oh! ¡Es más grande de lo que yo pensaba! ¡Poder de gigantosis ahora! ¡Ya! ¡Suelta ese pájaro verde ahora, monstruo peludo! ¡Ya! ¡Hey, maldito! ¡Tú no puedes hacerle eso a ella! Porque... Tamagoto, Ashiga Masao Origami. Arigato, arigato. Oh, perdón. Y sin mayo, soba, ya, ya da baja, tiro, oh, guayo. Y bueno, gente de YouTube, esto ha sido todo en este video. Si te gustó, no olvides dejarme like, suscribirte al canal y activar las notificaciones para que no te uno de mis nuevos videos. En la parte de la descripción te dejo mis redes sociales para que vayas y me sigas. Y bueno, esto es todo. Nos vemos para la próxima semana. Bye.